Jicho All India Radio Kohima, enanga meja tarum ngola delo thanang bengkata, ncheng tsukona iwo ni sejang jini thang hmzanan zedal. Wangtsoi theno pfojang. Hit and Run Motor Accident Scheme nzo 2029 ni matang methak shiji elhilo thechi pemphitau tsukona Nagaland shorkarina District Level Committee etsuko soying thaka. Nagarjan Police Point lona Welfare Petrol Pump nantang otsang otang elio chang nchang choro taro tiyang to mikyu mejo yuta shilo tani sitau Dimapur DC Sachin Jaswal na itan pithaka. Osi Under 17 Subroto Cup nzo 2029 ni thaktang ngshitak furtau chi Nagaland na mutsarphen mhom tsua ekyo hungcho. Ithen chang itsangan stau. Zotoro yungcho pancho yakchia tachi shangchita megana tsolop phyolop lo tsatsoro kwe evamo victim chang bono compensation nzan tsi AP elan tsukona Hit and Run Motor Accident Scheme nzo 2022 ni methak aza shiji elhilo thechi pemphitau tsukona Nagaland shorkarina district topflo District Level Committee etsuko soying thaka. Etsuko chang topfu Deputy Commissioner na kuri tsua li Claim Settlement Commissioner tso, elani Sub Divisional Officer, Superintendent of Police, mekana Deputy Superintendent of Police, District Chief Medical Officer, elani Regional Transport Officer, mekana District Transport Office to shangna khanhe tsua elhi tso to nzita cho. Etsuko shi yakchia mbo mbo district changlo scheme shi elhi lo thechi tsota evo osi shangshi chi etsang etsa elhi tso elani ethev elio chang kukha mhom khia elhi tso tsukona lhi tong shangshi chi enhi katala. Hoji to matang methak shi kabona nzan tsi pi elan pi elio chang esaraka evam lo engathe hanchan to ku nzita cho. Nchang choro taro tiyang lona mikyu meji nantang Dimapur yantsilo Nagarjan Police Point lona Welfare Petrol Pump nantang tree cutting otsang otong chang tani sitau itan Deputy Commissioner OC Chairman District Disaster Management Authority Dimapur shombo Sachin Jaswal na nzita cho. Meta shanglo otong tani esi yilan shi chi orang halo supermarket area changlo tsanglan mhom ejimpong ntau chi ye otong chang ji oyangina rukche khana eya khani nzon tsi yan chi kyon tsatsora na kyon ha nchu eni chi to etso ji yakcha shangshi etsu chi shi chi chi cho to nzita cho. Hoji to tsungon mekai elio changlo enya thang mungo ekhwe na miwe mungo ekhwe nantang Old Dhansiri Bridge lona Nagarjan Police Point nantang zotoro hawo hai sampi sanri chang chi khana la to DC na nzita cho. Elani chilo thepha da mejibon tang etho chang tso lia supermarket area, Circuit House area tona Bank Colony to shanglo cho enya thang mungo ekhwe na miwe mungo ekhwe nantang khani van to ku nzita cho. Nkonchan changlo miji osi cable wire tsangi lio chang nchang choro taro dirok nyak thang tsakar mi vata le to ha nzita cho. Hoji to tsungon nang mekai elio shanglo cho nzon tsi yan chi kyong na tso lia lantsi la shang shi chi yakchia sampi sanre osi hawo hai ti tsota le to DC na chon chia nzita cho. Hoji to supermarket tona Nagarjan Police Point to lantsi changlo oyo han yemphen vegetable vendors osi street vendors chang topfu to supermarket area lo marketing shed kithan tsue elio jilo itoka la to ha nzita cho. State jilo district topfu lo ojo eni mpau zotoro two wheelers taxi erita evamo chang Nagaland shorkari na zangchak mekana nkhochak limit nsangri eri toku methak taka. Nkhochak yilan shi chi nchui shorkari na nzita Dimapur district lo cho zotoro nzo eni nantang van toku hoji esa Kohima lo cho 350, Mokokchung 55, Mon, Phek, Tuensang, Wokha tona Zunheboto to shanglo cho 200 van toku nzita cho. Nagaland Public Service Commission, NPSC kabo Civil Services Examination nzo 2022 online application form chang nchang na pengkai nchang choro thumroi khanantang uming eran thechi tsukona yuta chonchi vaya la to NPSC yakchia nzichan tala. Awangthang NPSC Services Nagaland District Portal User elio chi NPSC portal kumtau thaka to commission na nzita cho. Preliminary examination ochang pita chi nchikam November choro 26 lo pitau. Hoji tsukona ekhai ten ochang kuta tana ochang pita shilo omeng thechi hungwa van cho sana tsungono khao chi nyak thang eran thechi tale to commission china nzitala. Hoji to application form thechi hilan changlo emok elam khetsi kheri lia tsua tsona last date tsungon okhao pi lio chi nyak thang nsang satau. Hoji tsukona shangshi chi nyak thang nsang tau to lia tsungon okhao chi bis elio chi yak thaka tsua tsona otung ochi thangi ha entertain ntsua la to commission china tan changa nzita cho. Yencho Rukrosi ekhao to Subroto under 17 thakthang nshik fürtao chilo Nagaland State na vamphen ovongo chi hungcho. Nzi zhirosi eni silo ti nchangti Nagaland na mutsarphen mhom tsua ekhio ovongo chi hungla. Fri chilo Pilgrim Higher Secondary School Dimapur na Nagaland thong tsua ovo the fürtacho. Hoji to nchui tilian thanina Ambedkar Stadium lona Model Higher Secondary School, Sector 37, Chandigarh tuna Pilgrim Higher Secondary School, Dimapur, Nagaland to final match fürtao chi Nagaland na 5 monchang theya lui ekhio chi hungcho. Final match fürtao chilo, ochi naha ochi ntheita fürta vana theng 11 yuta pi fürtoko chilo, Nagaland lona fri nchua Setong Chem na goal theya lui trophy ekhio chi hungcho. Nzi 69 se khati zalo Government Higher Secondary School Dimapur tuna Mpencha Higher Secondary School Manipur oni nzo joint winner ekhio hungcho silo ti nzi zhirosi mezho to tsosana ti Nagaland na ekhio ovongo shichi nchang hungla. Nagaland na vamphen ovongo chi hungwa yanzo orang cash kana 300 othang tinyan ephalo trophy yanzo chi hungcho. Heto Nagaland State na ekhio yanzo mhom ehungo chi pono Advisor Youth Resources and Sports Chombo Zale Neikha na thangthang ilan changdacho. Iten shangcho All India Radio Kohima lan tepiala. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA na nchu Kohima na International Day for Disaster Risk Reduction linsang nang echan chue kitacho. Linsang nang jilo Kohima DC OC NSDMA Chairman Shombo Shanavas na obo thecho. Elani khaphen schools taro lona ekhai tenchang na ha oro thera Mithun Carnival to tsa khritacho. Mithun Carnival khrilan shicho tati tsolo phiolop osi emhok alam seking chia theng ntang shon tsukuna ntsi ekhio mekana engathe ekhio khrilan Japanese Izakaru Carnival to tsa shilo ze chue khicho to zitacho. Khrilan shi etamjo ekhai tenchang pono disaster risk reduction shichi engathe toku tsukuna elhilan shang shichi elan chue echan chue khitala to zitacho. Gram Panchayat Development Plan, GPDP lo People's Plan Campaigns tsukuna thangshi jirunyo epi linsang Rural Development Department na chan chue khitacho. Linsang nang jilo Commissioner and Secretary RD Department Shombo Neposo Thelu na the oin sana GPDP etam shicho lhitso matang elhilan lo department yuta lo mpam futa toku mekana duplication li toku tsukuna ka to phyocho. Lhitso matang elio chang mpo mpo echan jilo thechi elhi tswala tolia common planning body evau tsukuna ministry na etsuchi picho. Hoji to Village Planning and Facilitation, Gram Panchayat Planning Facilitation Team to shang esia soyengi GPDP shi mhona echpechua otsa tswa tsoche toku mpona phyocho. Linsang nang jilo line department echimpo echimpo lona thosai ten nchu 70 ro chang kha nyhai tofu tsotsi nchu 23 na thangshi jilo oro theracho to zitacho. Wokha District lo Aadhaar Center operational longjang elio ji enhungu Ayushman Card Generation Center longjang kamtoku to Deputy Commissioner Wokha Shombo Ajit Kumar Ranjan na phyocho. Wokha District kabo Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, PMJAY Ayushman Card elhilan shi nzon ziyan shi kyon tofu pono kichang toku osi sochom hon epi tona Aadhaar verification elhi to chang ji nzo kata elhi tsota itoku tsukuna Ayushman Card Generation Center shichi kamtokwala to DC na zitacho. PMJAY matang kapona eman ekhiblo PMJAY Hospital lo omyang shengka tona PMJAY Ayushman Card nsangro to chang Deputy Commissioner Office Wokha tona ADC Office Bhandari to shang lo Aadhaar Center chang lona nsangri mekana ekhiu nzitacho. Elani Aadhaar card elancho elhilan chang Aadhaar centers yakchia nsangri identification system chang hoji phaina tsitsao elani Chief Minister's Health Insurance Scheme shi tsukuna tsolia permanent kesok registration tona e-card generation shang hetofu mhawe phiulo shang ephaina tsitsao vo nzitacho. Entrepreneurs Association, EA tona Capri Global Capital Limited to Chokemtai Mokokchung District lo nchu elo nungwe nchu 50 thingi eran nchina orang eno nzan chipira cho to nzitacho. Women beneficiaries ten chang pono Public Health and Engineering Department lo Junior Engineer Nungshi Chinla Longchar na nochoyi ezoa chek choka lungshi hansi elhi minga chotao nchungwa ezora cho elani ete meta kyo na cho lia tsenso khopi elhi lan thunge nchung kata elhi echo etheu lia to ezora cho. Zonal Head of EA Mokokchung Muarenla na ha ntsita Mokokchung lo lantsi lo sachi oyo han eyen ten bono eman nzan chi epishi chi nzo 2026 tinglo na pengke pita icho to ntsita cho. Azadi Ka Amrit Mahotsav nnang shilo the kyo Army Services Corps Tornadoes lona officers nchua JCO 22 elani rank echimbo ehan 26 to shang na to shang ji Captain AS Grewal na sosi North Eastern States Motorcycle Exhibition lhinsang nang echan chue kita cho. Motorcycles Exhibition nang ji 2025 lo Tezpur lona pengkai khochio ji 2022 lo Manipur lo oro chani elani tuha Dimapur lo oro chancho. MVCA okho jina Nerhima yan lo Captain Kangaroo se lapchilo ha uo chani mongkhum vikra chi pita cho elani Rangapahar Military Station lo War Memorial elio chilo ha uo mongkhum pita cho. MVCA okho ji nchui Lieutenant General RC Tiwari na riven echon sosia Jorhat tona Tinchan to lo khochi itok cho. Taito ithen fajang chongan zitao. Hit and Run Motor Accident Scheme 2022 matang methakshi elhilo thechi pemphitao tsukuna Nagaland sorkari na District Level Committee etsko soying taka. Nagarjan Police Point lona Welford Petrol Pump nandang otsang otong elio chang 2006 tiyang to mikyu mejo yuda shilo tani esiu Dimapur DC Sachin Jaiswal na itan pithaka. OC Under-17 Subroto Cup 2022 thaktang nshita furtao chi Nagaland na motsar phen mhom tsua ekyo hungcho. Nchang tsukona yuwon sija chinantang OC nhanga cho shombo apemo ezung OC ombo kho thingina rankhen tenilio chang chi eshokai ngatauka.